Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Кун Думаын бюджетэ воштонъёс пыртон пумысен кенешизы. Саклык висъямын вал лэсьтыса быдтымтэ мерлыко юртъёслы. Лэзёно яке ӧвӧл? Таӵе юан пуктэмын котькуд дышетсконни кивалтӥсьёс азе пиналъёслэн гаджетъёссы пумысен. «Наша инициатива» программая ӵектосъёсты дасян азьланьтӥське. Завьял муниципал кылдытэтлэсь вить проект луоз. Нош Бадӟым этнографи диктант гожъясьёслэн лыдзыя Удмуртия кыкетӥ интыын луиз, нырысетӥын Москва. Табере радызъя. Кун Думаын туэ арлы бюджетэ воштонъёс пыртон пумысен кенешизы. Россия парламентын Удмуртилэсь ужась депутат Андрей Исаев нимысьтыз саклык висъяз лэсьтыса быдтымтэ мерлыко юртъёслы. Озьы Ижкарын уксё тырмымтэен ужъёс дугдэмын бер шурамын. Отын школа лэсьтыны кутскемын вал ини, ӵектосъя ужъёсты йылпумъяны кулэ вуоно арын. В этом году регион получил 50% средств на строительство школы. Школа построена на 50%. Всё, на этом завершено. Почему? Регион выпал из формулы, и дальнейшего продолжения не будет. То есть мы с вами осознанно омертвляем средства, я оставляю в стороне социальный аспект, омертвляем средства, понимая, что мы сейчас наполовину построили объект, но дальше строить его не будем. Андрей Исаев вераськем бере, Кун Думалэн тӧроез Вячеслав Володин Удмуртиысь югдурез лыдэ басьтыны курыса коньдон ужпумъёсъя министрлы Антон Силуановлы вазиськиз. Нош Элькун тӧро Александр Бречалов кичӧлтэмъя Удмуртиын «Большой ремонт» программа ужа. Со улсын ёросъёсын но каръёсын мерлыко юртъёсын выльдон-тупатъян ужъёс нуисько. Нимаз саклык дышетсконниослы. Сӥзьыл каникулъёссы йылпумъяськем бӧрсьы выльдэм юртэ пыризы Алнаш ёросысь Варзи-Ятчи школаын дышетскисьёс. 4 миллион но 500 сюрс уксё сётэмын вал, со освоить каремын, воштэмын вань укноосмы пластиковой стеклопакетъёслы, вӧлдэтъёсмес буямы, самой шуг ужъёссэ первой, собере выжъёсыз коридорысь вошъязы, соос ӟукырто ни вал аръёс ӵоже. Линолеум али вӧлдэмын, ӵошкытэмын со ваньмыз, ӧсъёс коридорысь вошъямын, туж чебер луиз школамы, югыт, тӧдьы, туж шумпотӥськом, тау карем потэ. Лэзёно яке ӧвӧл? Таӵе юан пуктэмын котькуд школа кивалтӥсьёс азе пиналъёслэн гаджетъёссы пумысен. Гудырикошконэ Роспотребнадзорлэн дэмланъёсыз потӥзы, соосъя котькуд школа гаджетъёсыз ужез ачиз радъяны кулэ. Кыӵе югдур Ува ёросысь Жужге школаын, Светлана Добрякова вералоз. Школаосын телефонъёсты куаратэм режиме пуктоно, урокъёс дыръя соосты нимысьтыз утён интыосы кельтоно. Таӵе ӵектонъёс сётэ Роспотребнадзор. Телефонъёсты урокъёсы басьтыны быгато ляб тазалыкен пиналъёс гинэ. Вань дэмланъёсты Роспотребнадзорлэн вотэс бамысьтыз учкыны луэ. Ува ёросысь Жужге школаын соосты санэ басьтӥзы но ужзэс ас сяменызы пуктӥзы. Анай-атайёслэн комитетэнызы но али кылдытэм атайёслэн патруленызы валче ас положенизэс, валантэтсэс гожтӥзы. Соя телефонлэсь школаын чылкак куштӥськыны уг луы. Положение мы даже гожтӥмы, что урокъёсын кутыны луонлык вань соосты, куке дышетӥсь куриз ке. Малы ке шуоно, интернет милям школаын лябгес, а пиналъёслэн телефоназы интернет умой. И соос чотъя ини, но соослы, наверное, юрттэм но луэ ини, со интернетэ пырыса, кыӵе ке материал ӝогак гинэ шедьтон. Озьы куддыръя темаез валэктон понна дышетӥсьёс куро пиналъёсты телефонъёссэс поттыны. Школа кивалтӥсьлэн верамезъя, пиналъёс урокъёсын телефонэн лушкем уг выро. Кенешыса, вераськыса огкыл шедьтӥськом, шуэ. Нош переменаосын пиналъёслы эрик сётэмын, алонъёс ӧвӧл. Телефонам мон пукко, контактын вераськисько эшъёсыным. Озьы туала сямен телефон со герӟет, кусып тупатон-возён, вераськон амал луэ. Гуртазы, конечно, уж сётъяськом сообщение дасяны, кыӵе ке но презентация лэсьтыны, информация кыӵе ке утчаны кулэ ке, интернетэн ужало нылпиос, быгато ини соос, асьсэос лэсьто презентациос но. Мон малпасько, сотэк али нокытчы но уд кариськы, улон куре. Нош библиотека? Сотэк. Библиотекае, вот туж жаляса верасько, библиотекае пиналъёс туж ӧжыт ветло. куддыръя китӥзы кутыса нуоно луэ ини. Озьы улэп книгаос пумен гаджетъёсын воштӥсько. Умой-а со, ӧвӧл-а, сыӵе юан пуктоно но ӧвӧл, дыр. Сыӵеесь улонлэн куронъёсыз. Но сое эсэпезъя кутоно. Уката но нылпи психологъёс йыр бордазы кутӥсько ини. Висён кадь луэ ини со. Пиналъёс сотэк уг быгато ни. Вань улонзы как будто телефон бордын, гаджет бордын. Как свободной дырзы луэ, вань соку ик со сое потто, усьто. Раздражительность, нервныесь луо, психиказы вылэ уродэн со, конечно, возьматӥське ини. Кесяськыны кутско соос. Одно соослы телефон куро. Школаын сыӵе учыръёс дыръя но дышетӥсьлэн школьниклэсь телефонзэ кужмысь таламез уг луы. Пиналлэсь ваньбурзэ басьтон сокатэз тӥян луэ. Соин кенешыны тыршоно. Но озьы но пайдаез ӧвӧл ке, мерлыко службаосты яке эрикрадэз утисьёсты уже кысконо. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Туннэ Ижысь мерлыко палаталэн ёзчиосыз шоркарысь пыдын ветлон сюресъёсты эскеризы. Та рейд бере тодмо луозы вуоно арын выльдоно тротуаръёс. Мерлыко палатаысь ёзчиос карлэн сайтаз кылдытэм списокъя ортчозы. Чапак вотэс бамын тужгес урод тротуаръёсъя куара сётон радъямын вал. Ижкарын 300 пала выльдонэз кулэ карись тротуаръёс лыдъямын. Соос пӧлысь 50-зэ матысь дыре эскерыны кулэ луозы мерлыко палатаысь ёзчиос. Собере валамон луоз, кӧнязэ одно тупатыны кулэ луоз вуоно арын ини. Туэ ужъёс сярысь ке верано, тротуаръёсты выльдыны 80 миллион манет висъямын вал. Кӧня висъяськоз вуоно арлы, тодмо луоз бюджетэз кутэм бере. Вуоно арлы «Наша инициатива» программаез улонэ пыӵатон вылысь бюджетысь 150 миллион манет висъямын луоз. Программае пыриськыны мылкыд карись гуртъёс туж трос. Дэри черкогуртын гинэ вить ӵектосъёссы. Одӥгез — Молдаванка микрорайонысь сюрес. Ку сое лэсьтозы, тодыны тыршиз Роман Вагинов. 10 ар талэсь азьло татын бусы вал, табере бадӟым микрорайон. Коркаос лэсьтыны кутскемзы бере ик улӥсьёс сюрес борды басьтӥськизы. Асьсэос уксё люказы сое векчи изэн, пилиськем кирпичен шобыртон понна. Берло ньыль ар ӵоже соосын 700 сюрс манет пала люкамын. Но сюресэз арлы быдэ тупатоно луэ. Озьы но сӥзьыл со ветлыны луонтэм кыле. Сюрес ӧвӧл, постоянно тӥни мед. Сӥзьыл тоже машинаос ветло, бадӟым машинаос ветло, сюрес ӧвӧл. Собере пиналъёс ветло. Тӥни школае сапеген лыкто. Соин ик туэ Авиаторъёслэн урамазы улӥсьёс «Наша инициатива» программае пыриськыны проект гожтӥзы. Уксёзэс но 100 сюрс манет пала люказы но ни. Коньдонэз сётыны дась ужбергатӥсез но шедьтӥзы. Собрание вал, уксё люкам, малпаськом, ваньмыз пӧрмоз. Кызьы ужа инициативное бюджетирование ӵектос, Завьял черкогуртын улӥсьёс тодо. Туэ асьсэ коньдонэнызы но элькун бюджетысь висъям уксёен Медик-2 микрорайонын сюресэз выльдӥзы. Татын 300 сюрс манет асьсэлэсь уксёзэс люказы, миллион манет ватсазы элькун но ёрос коньдэтъёс. Бюджетын нику но коньдон уг тырмы. Тани калык поддержит, дак ми тем более поддержим. Асфальт отчы уг пыры, отчы пыре щебень. Просто основание лэсьтыны. Асфальт уже малпалом, может, пока лэсьтӥськом та сюресъёсты, может, программа потоз ини асфальт но лэсьтыны. Али асьсэлэсь куронъёссэс Завьял черкогуртын но муниципал кылдытэтэ пырись гуртъёсын улӥсьёс проектъёсы выжто, лыдъяло ужез быдэстыны кулэ луись коньдонлэсь быдӟалазэ. Собере уж кагазъёсты комиссия эскероз. До 1 декабря бичаськом заявкаосты, и феврале луоз результат. И тулыс кутском лэсьтыны. Ватсалом на, туэ Завьял муниципал кылдытэт вить ӵектосъёс дасяз. Ньылез ёрос центрысь, витетӥез гуртысь ӵектон луиз. Роман Вагинов, Елена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Палэнэ уг кылё Игра ёросысь Мувыр гуртын улӥсьёс но. Татын улӥсьёслэн выль программалы туж бадӟым осконзы. Озьы вуоно аре мылкыдзы вань нылпиос понна шудон площадка лэсьтыны. Кык арня талэсь азьло гурт кенеш ортчытӥзы, калыкез люказы. Ӵектосэз гуртоос умоен пусйизы. Угось али пиналъёслэн шудон интызы ӧвӧл. Площадкаез вошто вуж техника но погыртэм нюлэс. Со сяна, Мувырын кылдозы ульчалы чаклам тренажёръёс но скандинав амалъя ветлон сэрег. Мувыр азинске паськыта, татын оско выль ужан амалъёс гуртэз эшшо но чебергес карозы. Малпанъёс тачак на. Ну, ма лэсьтэмын, конечно, берез учкыса. Ичи уд шу, лэсьтэмын, но малпанъёс тачак на. Сюлэм буйгаськоз соку, наверно, куке лэсьтом тымет шур выламы, куке отын ужаны делос вуко, Вот соку, наверно, успокоиться кариськод, соку быдэстэмын потоз ни, мар-а уж шуод. Кык нунал ӵоже шаерамы пудо вордон удыслы сӥзем «Школа молодняка» нимо улос куспо семинар ортчиз. Солэн ужаз Татарстан, Башкортостан, Чувашия, Ярославль, Воронеж улосъёсысь гурт удысын тыршисьёс пыриськизы. Нимысьтыз куно — Швециысь тодмо пудо эмъясь Катарина Берг. Тазьы аспӧртэм вылдӥсьёсын семинаре пыриськисьёс вамыштӥзы кунян фермае. Паймонэз солы ӧвӧл, вож кунянъёс со вож нуныос выллем, янгышен но кыӵе ке чер пырыны быгатоз. Нырысь валысь люкаськемъёсты тодматӥзы кунянъёсты возёнэн. Ваньмыз умой, пусйиз Катарина Берг. Татын туала ужан амалъёсты кышкатэк кутоно ни вылэм, пусйиз кунгож сьӧрысь ӧнерчи. Кылсярысь, со кунянъёсты люктанэн но герӟаськемын. Сейчас на рынке уже появились кормушки для группового выпаивания молоком. Они имеют отдельные секции, то есть при использовании этих кормушек вы можете быть уверены, что каждый телёнок получает одинаковое количество молока. Катарина Берг йӧл поттӥсьёсын кема аръёс ӵоже ужа ини. Бадӟым саклык висъяно кунянъёсты сюдонлы но, пусъе со. Уго гурт улос азьын сылӥсь валтӥсь ужпум али — 1 миллион тонна йӧл поттон. Нош со таза кунянэн но юн герӟаськемын. Та верамысьтызы ми нырысь ик кутскысалмы пичи кунян, ну, вордскем бераз кунян вордӥсен сразу мед юны шедьтоз аслэсьтыз анаезлэсь ӵожызэ. Самой витаминэз солэн аслаз анаезлэн. Вордскем бераз куке сёто одӥг-кык час ӵоже. Дышетон площадкалы Пичи Пурга ёросысь «Родина» эштос юнме шорысь быръемын ӧй вал. 2008-тӥ арысен со ӟеч выжысь пудо уськытонъя племрепродуктор лыдъяське. Туэ укмыс толэзьёс ӵоже 500-лэсь ятыр кунянъёссы вордскемын. Но дышетскыны вань на марлы, веразы эштосысь пудо утисьёс. Али со басьтэм тодон-валанъёсты пудо вордӥсьёс доры вуттоно. Соку ужез эшшо но ӟечгес радъяны луоно. Валентина Русаева, «Иворъёс». Вавож ёросысь «Колос» гурт возёслэн инлыкез — племзавод. Отын 3000 котыр ӟеч выжыё скалъёсты вордо. Матысь аръёсы соослэсь лыдзэс 4,5 сюрсозь вуттыны чаклало. Туэ ини возёсын 1700 йырлы чаклам туала выль пудо гид усьтӥськоз. Со эшшо но тросгес йӧл кыскыны луонлык сётоз, чаклало гуртоос. 50 тонна йӧл нуналаз кыскын поттыны должен со гидысь. Со самый пичи цифра. 25 литра йӧл кысыса одӥг скаллэсь. Соин малпаськом, со выль адӟонъёс, выль вормонъёс милемлы. Милям 2022-тӥ арлы пуктэмын план, тани ми лэсьтӥськом колхозын пятилетний план. И со 2022-тӥ арын ми должны кыскыны 100 тонна нуналаз йӧл. Ижкаре Россия колледж-техникумъёсысь студент кенешъёслэн ёзчиоссы вуизы. Куать ар талэсь азьло эскерон вылысь Удмуртиын кылдэм проект студентъёсты азинтыны луыны дышетӥсь ӵектос табере федерал инлыкен ужаны кутскиз. 29 каръёсысь 250 студентъёс вить нунал ӵоже тодон-валан люкалозы. Соосты «Команда профи» нимам школаысь тренеръёс дышетозы. Соос асьсэос кемалась ӧвӧл дышетскон парта сьӧрын пукизы, но дышетӥсьёс интые юромо егитъёс быръемын вал. Соос куспазы валамон кылын мед вераськозы. Татын дышето азьветлӥсь луыны, дырез трос пӧртэм ужъёслы тырмытыны юртто. Улон но ужан сюресэз азинлыко карон амалъёсты усьто. Венерский политехникумын мон активист, юрттӥсько культмассовых мероприятиосын, мон дышетскисько нырысетӥ курсын, озьы ик мыным трос выльзэ тодыны кулэ. Саяз ӧре мон малпасько председателем луыны студенческого комитета. Бадӟым этнографи диктант гожтӥсьёслэн лыдзыя Удмуртия кыкетӥ интыын луиз. Шаерамы акцие пыриськиз оглом 10 сюрслэсь ятыр мурт. Россиын но кунгож сьӧрын ваньзэ-вылзэ 450 сюрслэсь трос мурт диктантэз гожтӥзы. Акцие пыриськем тужгес пичиезлы 6 арес, нош бадӟымезлы 95 арес. Этнографи диктантэз тужгес но трос гожтӥсь со 54 сюрс пала Москваын вал, собере Удмуртиын, куинетӥ интыын Якутия. Тодады вайтом, этнография бадӟым диктант акция ортчиз нырысетӥ шуркынмонэ. Отын 30 юанъёс вал. Соослы валэктон утчаны 45 минут дыр сётӥськиз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.